Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan gua Adam Ilumocha dari Project Malam Channel. Apa kabar kalian sobat malam? Semoga selalu dalam limpahan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya rabbal alamin. Oke, gue sekarang berada di sebuah rumah terbengkalai sekitar 25 tahun. Jadi ini bekas peninggalan, nama penghuninya adalah Tuan Vladimir. Oke, jadi ini rumah peninggalan bekas orang Belanda, cuy. Kosong sudah 25 tahun. Terakhir ada yang menempati itu seorang warga pribumi, tapi nggak lama, cuma beberapa bulan mereka angkat kaki lagi dari rumah ini karena katanya sering mendapat gangguan dari makhluk astral gitu, cuy. Untuk itu di sore ini sekitar pukul 5 sore gue ingin merasakan aura, ingin merasakan sensasi berada di rumah terbengkalai yang katanya banyak interaksi dari sang noni Belanda gitu, cuy. Dari noni Belandanya itu anak dari Tuan Vladimir. Itu yang gue dapat infonya. Oke. Apapun yang ada di dalam apapun yang ada di dalam rumah ini, di isi rumah ini, gue nggak tahu. Jadi buat kalian yang penasaran, terus simak video gue dari awal sampai akhir. Dan yang baru bergabung dengan Project Malam Channel, silahkan tekan tombol subscribe, like, komen, bantu share video-video gue agar gue lebih bersemangat menghibur kalian dan Project Malam Channel bisa terus berkarya. Langsung cus video gue sore ini. Oke, langsung kita eksekusi, gua masuk ke rumah ini. Bagian depannya seperti ini, cuy. Kalian bisa lihat ornamen-ornamennya. Dan Tuan Vladimir ini mempunyai 3 orang anak perempuan dan 2 orang anak perempuan, 3 orang anak ya maksudnya, 2 anak perempuan dan 1 anak laki-laki. Dan katanya yang sering bergentayangan adalah anak yang nomor pertama, cuy, anak perempuan yang pertama, karena katanya meninggal secara misterius di rumah ini gitu, cuy. Dan terakhir seorang, jujur gue merinding, masuk rumah ini gue mulai merinding. Wallahu alam ada apa yang menyambut gue. Buat kalian yang mempunyai kelebihan mata belok, mata jenong, mata sipit, mata lancip, kalian bisa tulis di kolom komentar. Bila kalian melihat di menit keberapa, kalian bisa typing di kolom komentar. Oke, lanjut gue review rumah ini, rumah Tuan Vladimir. Gue masuk ke ruangan depan ini banyak banget kayak cacahan-cacahan dari pakaian-pakaian ya, gue nggak tahu. Ini pakaian-pakaian, gue nggak ngerti bekas apa. Dan gue masuk masuk ruangan ini kok banyak kayak gini ya. Ini gue nggak tahu ini apa nih, bekas bunga atau bekas apa, gue nggak tahu. Kalian bisa lihat seperti apa ini sih, gue nggak tahu ya ini kayak. Dan ini ada bercak-bercak tangan, cuy. Ini ada bercak-bercak tangan. Ada suara dari luar. Barusan ada suara dari luar. Oke, lanjut dah. Oke, ruangan ini gue nggak tahu ini bekas apa, dan gue nggak tahu, mungkin ada sesuatu yang terjadi di ruangan ini. Banyak semut kaki gua, suwe. Oke, lanjut. Ini ruangan yang kedua, sepertinya ruang kamar tidur ya. Ruang kamar tidur. Jadi di sini ada jendela dan di sini ada bekas apa ini? Oke, bekas rak TV LED ya. Bekas rak TV flat LED yang gua nggak tahu itu, mungkin bekas sang penghuni yang terakhir maksudnya. Lanjut, gue ke ruangan berikutnya. Assalamualaikum. Oke, dan ini ada sebuah ruangan. Ada yang resek-resek, cuy. Ada yang resek-resek. Tadi suara bunyi pintu ini ya, bukan sesuatu yang halusinasi. Dan ini gue udah sampai di ruangan belakang. Rumahnya sih nggak gitu besar, cuy, tapi ada ruangan lagi di sebelah sana. Ada rumah lagi. Dan ini adalah sebuah kamar mandi, cuy. Basah, jember. Ya, ada air.
suwe kaki gue basah sepatu. Ya sih, oh kaget gue. Kamar mandinya gelap cuy. Sorry gue nggak pakai senter, gue pakai bleach ya. Ups. Oke. Jadi seperti ini. Oke lanjut. Gue ke ruangan belakang, ke rumah bagian belakang. Dan ini ada 1, 2, 3. Jadi ada 3 ruangan cuy di sini. Gua akan masuk ke ruangan yang paling kiri dulu, paling kanan maksudnya. Oke, di sini cuma banyak sampah dan gua bener-bener harus hati-hati ya jalan di sini. Dan ini ada sebuah bekas lemari dan ada tulisan bekas sepertinya ulang tahun ya, happy birthday. Dan di sini ada sebuah nama yang tertulis di tembok adalah Aulia. Ataukah Aulia itu anak Vladimir? Atau Aulia itu anak dari penghuni terakhir yang sempat tinggal di rumah ini gitu cuy. Dan di sini ada sebuah kamar lagi. Jujur gua ngeri pas nginjak aja. Habis kaki gua kalau nginjak paku. Oke, nah di sini gua penasaran. Di sini ada foto cuy. Di sini ada foto. Oke. Tapi tulisannya tulisan kanji ya, huruf kanji, huruf Jepang. Dan ini foto, ataukah ini foto dari keluarga besar Vladimir, atau oke gue nggak tahu lah ini apa. Oke lanjut. Tadi gue habis ngeliat foto yang kecil itu ya, fotonya agak-agak burak juga, agak kurang jelas, jadi gue nggak bisa memastikan itu foto siapa, dari keluarga mana gitu ya. Dan di sini ada ruangan lagi. Allah Akbar, Allahumma sholli alaihi wasallam. Di atas gue ini ada sebuah pohon cuy yang besar. Ini ada pohon. Dan gue akan cuma ada kamar mandi sih. Cuma ada kamar mandi, dan di dalam kamar mandi, di belakang kamar mandi ini ada sebuah pohon yang besar banget. Kalian bisa lihat ya, pohonnya besar. Dan jujur gue masuk sini ngap. Oke, gue akan pindah ke depan lah. Allahu Akbar. Oke, gue akan pindah ke depan. Ada suara. Misi. Oke cuy, jadi ini adalah sepertinya bekas sebuah dapur ya. Ini bekas sebuah dapur, dan memang nggak ada yang tersisa dari dapur ini, nggak ada yang tertinggal. Cuci setelah pakai, benar, cuci setelah pakai. Sebenarnya tulisannya pakai ya, bukan pakai. Kalau pakai itu apa pakai? Gue dari belakang, dari area belakang tadi kayak ngerasa nyesek cuy. Rumahnya sih nggak begitu besar cuy. Rumahnya nggak begitu besar, tapi gue akuin di area belakang rumah tadi itu gue nggak tahu ada sosok apa yang bertengger di situ. Gue nggak tahu. Boleh kalian tulis di kolom komentar buat kalian yang tahu. Oke, gue rasa gue cukup sekian untuk video gue sore ini. Gue ucapin terima kasih banyak yang udah klik video gue, yang udah nonton video gue dari awal sampai akhir. Yang baru bergabung dengan Project Malam Channel, silakan tekan tombol subscribe, like, komen, bantu share video-video gue agar Project Malam Channel bisa terus menghibur kalian, dan gue Adam Ilumocha bisa terus berkarya. Gue pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace.